Jotana buk Yesus Kristus by lamsogo kaito jora roma by जों बने kokthai सोलोंनानै जरा मानफैखा गाबायदि जों किसिसा जरा नागुइ वानसम लायोना दिनै जों सोलोंलायोनो बा आं सावनि मुसुक मानिके जिसु ख्रिस्ट क्रुस तंफ्रो बो कक साख्लायमानि क्रुस खासिजाक तंफ्रो साख्लायमानि कक नतै सानानि मुसुक मानि गेआरो बो thaisni kokthai Krus sakau tongpro saklaimani tongo bono tin chantini wansok lainnya aro ni bisingtui जों गोबां सोलोंमोन मानै मानो बनि kokthai bisingtui पहिला सिगाङाव bo hainai sawo apa borok nakadi borok tuma khai tong borok bono sia नै सामोन गाबायदि जों फिलायोना लुक सुमानि कथमा काहाम chapter 23 verse 33 by 34 लुक सुमानि कथमा काहाम chapter 23 verse 33 by 34 बखरक जारा हनै गोरोंसा ओ sok paikie borok jisuno aro kruso kanta buka asamang hamya tangnai khorok nei nobo abo hai no khlaikia khorok sano bini yagra buka te khorok sano yaksi apro jisu hai nei saka apa borok no nakati borok tamu khlai tongka abo borok no sawi maria jisu kristo kruso khasi jagei tongprobo bo bono kruso kanta bunai rokno borok ni bagai bo suri sanai dong borok nakadi borok tuma khai dong borok sawi meya igaseng oron siwo jisu kristo ni bo phaimani uddesho tam bo phaimani ka borok rokno phioknani borok rokno sumsok ni yakni phioknani bo hajak mani kaidoni hamjak mani toboi bo phai jisu kristo bo nije sakna kubui hani bagai bo je kok samani bebak na kubui boni khoktui je no khamani kok bebak na kubui mane khimjak nai kere borok rok simani kere borok rok ni asuk gyan kere hani bagai tuma khai tong hani bagai jisu kristo no borok rok siani bagai no tuma borok kroso roi butharka sadokka podre podkok saka siani bagai hani bagai jisu kristo saw borok tuma khlai tong sia borok sikha ke khlai yang tong sia kere borok sananaisa no si borok menilai baksaba podre podkok so baksaba krusok khaji ngba jisu kristo bono saw borok sia borok no nakadi kaitor bai koi se sumsok na tongai maya bible saw Lokman chapter 5 verse 4 kaitor angka hayano hamjak naya kos haya khlainai sumsok gna rokno bo hajago haibano sumsok no hajagia sumsok no bo naisrejab hagi sumsok bo bai tongmaya sumsok ni bagai se bo thigani phai ga jisu kristo no sungsani gyan bai bono siwi maya ga borok no tabuk bu haine sungsani gyan bai jisu kristo no sisiwani kristan no jisu sungsani gyan bai sisiwani gi simaya kaba dekha kereng kana bible businai ukok biya lekha kereng kana kaidoni kok samanai ukok biya kongo motharago mohai bo lekha kereng ke bono speaker lai kok samani jorat lai omaya je kaidono kirinai kaidono sinai bo si kaidoni kok saman get 1 Corinthians chapter 1:19-20 what maisa apostle
Paul ni bising tei kaito u kok saro. Tamaisa ang sengsani gian rokno ang sokomo nai. Sengsani gian bai kaito no sinimaya. Sengsani gian ganang rokno kaito joto ni chuk yakhe khlai rokha naisa. Sengsani gian bai Jisu Kristo no romaya. Sengsani gian bai bono busi umaya bono yasagi maya. Korinthian ni jorawo Korinthian ro borok gian ganang ni saksano wanso. Sak gian ganang ni borok ni bisingu gian ganang ni romjag. Haipana borok gian ganang ni wanso. Haipana kaito ukog nuso. Borok ni gian no ang sokomo nai. Ani tani borok ni gian mung sesugya. Borok ni gian bai ani wansuk no buci meya. Paul temani bagai Jisu Kristo no naisreza. Temani bagai Kristen rok no jelo chop ni nai. Temani bagai Kristen rok no butok lai. Temani bagai Kristen rok no butharo. Boni wansuk maningka Jisu Kristo mistori ni besar siba bai ke kaiton. Ni sasda ngi manai. Neke bono tui kopir nai rok bu amo mane tuma hasirai caya lama wo tlang tong bali ha boni borok no omno makasunai. Bo Paul ka bela gian kana dekha keren. Ai boni boni gian ro busilia. Bagainya bo sao ang sia ngi si khlai mani boni bo jero Kristo ni ngi no bo Kristo ni bagainya bo bujagani naikha tokja kha ai boni aproke bo bisaro khlai pro hai ni jo ang buci yani bagai si omah iklai kintu tamklang buci kha bo subabu ani bagai Jisu Kristo boro sao borok tuma klai tong borok sia apa borong nakad. 1 Timothy chapter 1 verse 13. 1 Timothy chapter 1 verse 13. Chapter 1 verse 13. Ang purnai aroket 12 by 13 si aipan kaini porisana ano samang klaina bagai phandunai chini subrai Jisu Kristo ang hambai rugo ang agi bono hamya sapano bono satok phano bono lachi rupano bo ano chuknai nei bini samang klaina bagai chongma bai ang bono hambai rugo tamoke ang poito klaya ngma hai ang tamo klai tong abono sawi maya abo baino kaito ano maya chaka oro ang sawi maya English ke saw hainen I was formerly a blasphemer mane kaito Kristo no hamya sanai kaito bagai hamya klainai a persecutor satok nai an insolent man but I obtained mercy because I did it ignorantly in unbelief ang siawi si omok klaima ba kaito ano maya chaka जों जसक फाना सुमसक अतर उन्थों जोंनो काइतो फियबनानै मुसुमो तमानलबो जों सियावै से खालायमानि हानि बागै काइतो जोंनो फियबनानै मुसुमो हानि बागै जिसु ख्रिस्ट अब क्रस तंक्र हानि साव बरक सिसिया apa borno nakad borok सियावै खालाय 1 Timothy chapter 2 verse 4 हानि साव काइतो बेबा borok no मोथां कबिनो सिवै मोथां जाक्थों होननाय कबिनो सिमा बाय जों मोथां जाकनाय. And then number 2, bo Jisu Kristo Krus tongpro bo samane titumabu pari hai thanglai pinai Luke 23 39 isme 43 aro khaji jak nai a borok khamya khorok nei ni bere khorok sa bono kului hai nei hunka ningba masya hanbla hake neng bo thangdi jengno bo thangdi tamuke tei khoroksa bono damrogui hai hnei saka neng kaito no kiryada jeng khorok tham dalsa ke ma thrinai chini le soino jeng tangma hai no jeng manjagui tongo bole mungsa phano samung hamya tangya hake bo Jisu no hai hnei saka Jisu neng bugra ngei paipro ano tapok jadi Jisu bono hai hnei saka ang nono o kok sawo tini no neng ang bai baksa
paradise tongana tongiana tinino neng angoi baksa paradise tongiana noi Yesus Kristo samani kok tinino neng angoi baksa paradise tongane mane bono poito khlainai angke je dino thuyo o dino no Yesus Kristo bai tongoi nai nei samani boni angpiles kang sara boni kok dalaya bong kaito bong ka kubui angno lama angno kubui angno mo thangnai nei sa ani bagai boni bukukti phai mani kok be ba nang yawi thangya homo khlainai ke bok khlai homo hai ngai ke ngai ang phaina logo tama ngai ngi no ulo tama ngai homo ngai ke bo jo to no bukhapi rogui kaito ni thane phaithang nei nai ngo omono u dakai ni bisingo khoroksa bukhapi rogui kaito no kiriwi bo Jisu subabu simabai bo saka nini hapai to anu muito khlai jadi mane bukha poriborton ngai Jisu no yachakha Jisu no ineng phiok nai nini hapai nai nei bo sugo sikha ani bagai nini hapai to anu muito khlai gese bukha kipilai poriborton ngai repent nai bono Jisu Kristo mathang boy baksa tong ilai geseng orang ukunai ni bising dakai kunai ni bising sing juda nugu bilas kang borok kunai no serai layui kai Yesus Kristus no serai lay tomoi nugu nga borok kunai no borok khaya ni bagino kruso buzo tomale rom ni jorago borok khaya no si kruso khasi borok Yesus no bu kunai no serai lay tomoi hai kono khorok sakai tono kiri onek seng bo kubino nai tukha boni kok no moi to khlai kya boni bukha poriborton ka slai jak repent ka abo bai bo Jisu na sau neng nini hapai pa anu moi to khlai di Jisu kono chaka tino neng angoi bak chung hau sogi nai mane bo thui mani loge no Jisu chuk na hawo Jisu ni loge bo sogi nai verse 40 rahai jo tamoke te khoroksa bono dam rogui hai nei saka neng kai tono kiriya da jeng khorok tham dalsake mathrinai jeng dalsake mathrinai o sangsaro borok kaini pod kaini tong ke oros nugo o dakai dong ne bising pod kaini kaisa ka kipil nai te kaisa ka kipil ya ge khorok sangke repent engka te khorok sangke slai jak liya bo kirina ni chengkha ani bagai neng kiriya de kai tono kiriya de ne bote khorok sana so bo kai tono siwa sikha kai tono kirina ni chengkha bo age khana marok ni kokrok no wan sogui bo tabo haini saw hake bo Jisu no hai nei saka o Jisu neng bugra ngi pai pro ano tapok jari kawang ma Jisu ni kok khana ka Jisu kethui no motangka bos skawang ma samai tong bo tiksa bugra ngi pai nai u kok no ubok khana ka age khana mani rok no tabok muito khlai omok kabui na suprai omok kabui na kai to ni sajla ani sungsong ni bagai bo thui ani sungsong ni bagai bo tak khasi jagai tong ika ang papi bo anu phiok mana nei boni thani wan sok mu ba simang sok pai ani bagai kai to Kristo subrai anu moi to khlai jak ni ha pai bro get muthang jak mani bo oste cheng muthang jak mani no man ha o ko ge oroni cheng bisingti cheng siu muthang jak mani je pro cheng Jisu Kristo no kubui ki ya chau aprono muthang jau oste ya tini kisa gija tangka khana kisa gija tangka ake bosor gija tang to ke ang sa muthang jak nei ukom ya kubui no siui bono ya cha khangke bosi muthang jak jebo jono muthang nai tekaisa bo saklai mani ko John chapter 19 Gospel of John chapter 19 26 by 27
Jisu buma bai bo hamjak mani a sagri no aro basa lai tongman nugui buma no hai hnei saka ama ubo se nuslam hake bo sagri no bo hai hnei saka iko abo se numa apuruni simi a sagri mariam no bini nogo tonuika ge oro sawo ama obo se nuslam John no ke sawo obo se numa nesha uko obo tuma sing bujita omo jisuno sing mamani yagulo sini nukhung juda tabok sing jisuni ma kaito ni busa nge sini nukhung tabok obo sin nama obo sin nasala obo sini ketal nukhung ma jepro sing asai ketal angge sing ketal nukhung sini tong hai bagai age mathai roko jisu kristo samani tong sebab ani amabu pha or Matthew chapter 12 or 46 ni 50 jura ani ma sabu ani taku bukuk sabu verse 50 o sabu je kaito ni musuk tui tongnai kaito ni musuk tui khlainai bose ani apa ani ama te ani taku bukuk ni se negeseng kaito ni musuk mani tabu John chapter 6 verse 40 bono rohornai no poito khlainai kaito ni musuk mani Jisu no poito khlai mani bosi kaito ni musuk mani kaito nayo Jisu no poito khlai molbrum ni langma ma thung John chapter 6 verse 40 ga omon kaito ni musuk mani ge kaito ni musuk mano khlai mani sing khlai ka ge boni busa ka kaito borok ngai asai pai ge ge borok tabu bono poito khlai nai boni busa boni bupha boni buma bon taku buku romsa jeng boni taku buku sujakok sing boni lukhung ni borok ani bagai tabo Ephesians chapter 2 verse 19 no sawo bono poito khlai mani yagulo chungtama jengte buini borok liya jeng nukhung ni borok jeng phadani borok liya jeng nukhung ni borok jeng kaito ni nukhung ni borok Jisu Kristo ni bisingte jeng kaito ni nukhung ni borok ungkha nge Hebrew chapter 2 verse 11 no ukok sawo jeng keseng khlaijak ka Jisu Kristo ni theibai jeng kethar khlaijak ka jeng jodon kaisa angka jeng no kaito sini sublai Jisu Kristo jeng no boni nukhung ni borok nei ringo boni nukhung ni borok khlaika boni theibai susawi ani bagi tabo jeng no sawo thaisa ke tonglai khabaksa ke tonglai te mane unity khlaidini tongmani sakthalai thamsa ke tongmani bagai sai toklai neisa jung hamjak laidi nukhung borok hamjak lai makai thamsa ke tonglai di nege sakthalai di thamsa ke tongmani khabaksa nglai tegesa to Matthew chapter 27 chap number botuma kok saka Matthew chapter 27 verse 45 and 46 45 and 46 Iboro ha gnangai managai tongkha ahaimang dam katham tongkha sarik ni katham untutui o Jisu sotonoi hai nei chirikoka elis lama sabak thani aboke ani kaito tamo ngai nang ano kibilang mase tege chapok samani ani kaito nang ano tamani yakalang tone no kibilang soi nointa ni simi sare tinta zo soi monta bo khasija krosako ngabro bo chirikoka ani kaito ano nang tamani yakala actually boni tani chini sungsare beba sumsok rujuza bono bo papi kesi nuksiu kaito apa kaito hani bagi bo yakazak mahayinka ngeti kaisa Psalm number 22 sumnuko or ukok samani David kok salang mane Jisu ni kok nutuyi prophecy kok diari salang mani nge u diari ni kok nang phaina ni bagi tiga shako
Ge bo omo haini koksa. Kaito ani kaito ano to mane yakala. Nero Psalm number 22 no pori nekin look. Ket bebag ano sui hai ano ang buzaka ani omo khlaijaka ang kosto rozaka omai ken nomnai. Ge omo haina Jisu khlaijaka mane Jisu khlaijak ya sani ne bo asa ya sani ne bono tui kwangma kok sajak omo hai ken bo nang pai. Ge bo masaya ni sijak nani bagai o kok no bo saka. Jisu Kristo bo omo hai ke khlaijaka kosto rozaka satok jaka je sujak omo hai. Tamani bagai borok rok Jisu no nice reza Jisu no omo khlai neglect khlai despise khlai. Tamani male bo ni kok bo ni thani agini sajak kok nang phaini tong ma ba. Nge chini sum sok no bo nama bai. Chini sum sok no nama bai bo sum sok ka. Ge chini bagai jono mo thangani bagai bo omo hai khlai jaka bo kosto rozak ma bai sing hamsaka. Takti gaisa John chapter 19 verse 28. John chapter 19 verse 28. Aboni ulo tabok le bebak no paisukha nei Jisu sawi manka. Hake elembak ni kok nang phaina bagi bo hai nei saka ang tui kangkha. Ang tui kangkha. I'm thirsty. Ang tui kangkha. Oro elembak ni kok nang phaina bagi omo agin kok sajak to. Psalm number 22 opori ni 15 ang tui kangkha. Ani totra rangkha. Nei sajak. Mane. Okay, sing tabo bo usang sarok paimaninka borok ngui nokari paimaninka borok no muthang nani bagi bo boni tong thayo borok no plang nani bagi sing sumso ani bagi sing boni ro sok malia piaba sing no plang nani bagi bo posto man pai aka bo no masaya nei sija boni bagi bo ku koksa angti kangka. Psalm number 22 naza. Ketika sangke John 19 verse 29. Aro tuk thaisa kepleng anggur betui siringjak tongo. Borok a anggur betui yo spons somsawi abono bishop bedeko tepawi Jisuni buksui yo panangai rekha. Aro tuk thaisa kepleng borok Jisu no usan nangkat verse 30 Jisu a anggur betui nongbai hai nei saka paisuka hake bo bokrok bomui polaya pare reka paisuka temo paisuka aro bo kaisa sau bo finance kan ko number soi ke paisuka ya paisuka Jisu Kristo kaito sungsano snamo soidino snambai ke sadino ko boleng laga ge apro by Genesis sungnogo tabogle khaibikya bo lengla ka paikya pia ba jepro adam sumsok klayo bo haini hai boni samung no chengpika boni samung paipano samung derai rozak ma bai supuri rozak ma bai haini hai ba khlaipikya ge tabo Jisu Kristo haini sawo ang ani apani samung no khlaina ni se phayo ge tabo u samung bo paikya Jisu Kristo samung no pairaka ani bagi bo okok sawo samung paikya borok no muthangmani samung paikya borok no nakarmani samung paikya borok tabo samung paikya borok muthangjagai mano Jisu ekmatro kaisa no poito khlainan asik samung le paikya Jisu pairi pikya ani bagi Jisu no poito khlaiman bosaw samung paikya nero no muthangmani samung paikya nero no nakarmani samung paikya ke paisokha paithat bosamani Luke chapter 23 verse 46. And hai ki bethana jine Luke chapter 23 verse 46. Jisu hai hinai jiri khokha
apa nini yago ani polano yapar o kok bos sabaika hamabo laika omo o kok sabaika no bo hama laika ani polano nin thani yaparido Jisu Kristo kaito ni aroni paimani kaito baito hozak mani hani hai bo kaito no ki pili kan wike nige cheng bo haina cheng kaito ni thani yaparido tomala kaito cheng no rohoro nge tabo cheng kaito ni boro nge annini insokha ni mani lama ni ya sini cheng kaito cheng no pioka boni samung tangnani bagi cheng sakno yapar rothai kaito ni thanigo Father, into your hands I commit my spirit. Kaito samung tangangi bagi payo borok ngi paikya ai kono tabo. Kaito rohomani ba bok kaito nari yapai ro pikya. Go omo haino suno kaito mutang. Kristo suno mutang. Ani bagi sung tabo Kristo no sung bebakna yapari ro ta. Okay. Jisu Kristo bok krusor tongpro. Krusor kasijagi tongpro. U kaisnu kok boni kukti nokharmani obon bilas kangke tini nonen angbai baksa bilas kangke borok sia tamo buklaito borok no neng nakati apa neng borok no nakati teman le borok temak klaito borok sia neke second ke tini nonen angbai paradise sobine je bukhak kipilei Kristo no yacak nai borok bo Jisui baksa chukna hawa sobinai. Okay, number 3 omon nini besla omon nini ama mane jeng Jisu Kristo no man yagulo jeng taku buku jeng kaito ni nukung ni borok hani bagai jeng tangsake jeng hamjak layi jeng kaisibai kaisa chuba layi kaisibai kaisa kharak layi kaisibai kaisa jeng tangsake tonglai bani saktalai na ngai taku buku nukung kaisa kabaksa ke tonglai mahai nge cha number ke ani kaito no temani yakala bo sumsok rujuma bai sini sumsok no prima bai kaito bono boni sajla ke lugriya tomake papi borok ke sinoksi ani bagai bo ukok sawoti kaisa boni diari ni kok khuk ti kok salangoni abono nangwani bati nge pas number ke I'm thirsty, I'm kangka. Bo boni krosoro jamu bai, boni thuiso. Tumanai nokhar bai kya bo tui kangna ni sengka. Okay? Jini bagai boni tui roklai kya hani bagai bo kosto man ka age ukok nangwani bagai. Omo sam number 22 ni. Soy number ke tagle paisuka chini sungso bo declaration roka neroni sungso nerok ni norok no mutangnani norok sungso no nanani norok no phiyognani beba ang samong pai roka paisuka tawana si khaksam si paisuka nerok wana nandia ni samani ko nge verse sub number ke apa nini yako ani polano yapori roka okay bo kaito bai ro hozak mani hani bagai bo kaito ni kok beba kaito satino khlaikya oma haikin tonglaka oma haikin kalbari kruso tikya tabo bo boni phalano yapari tikya ke oma haino sing kaito no man mani yagulo sing kaito no sini phalai yapari dota nge jotron hambai ini asik no kaito norok no hamari khlaika